Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam txiv txhua txhua tus yom. Zoo siab yom, hnub no peb kuj muaj ua kaj txog Covid no peb kuj tuaj hais tias tuaj ua si, tuaj noj maj kiab yom. Maj kiab kuj yog txi ntws thiab txi daj vog li no xwb na. Puag pem toj siab no na, mas nws kaj zoo kiag thiab. Hnub no kuj yog tuaj coob kawg nkaus thiab. Coj tus ej ntawm no tuaj noj txiv thiab na. Tuaj coob kawg nkaus li, tuaj lub no na. Peb tuaj lub no na, Hyundai, tuaj Hyundai xwb na. Nyob zoo hluas nkauj. Tig tom ntej no pom koj lub ntsej muag tshiab me ntsis. Kho koj cov vlog kom zoo nkauj me ntsis. Tus no kuj yog peb ib tug neeg ej yom, peb ib tug neeg ej nyob rau hauv daim movie hais tias pog thiab nyab tham Hmoob Mes Kas na. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuj yog tias coj nws tuaj de maj kiab no na. Peb sib cog mus saib seb peb yuav mus de maj kiab li cas. Ne, coj peb mus de maj kiab. Pais ntawm koj tod. Coj peb pem de maj kiab tom koj. Hle koj lub tsho loj. Ua, tsom kuv pom koj rau kuv daim clip no thiab. Tig no. Ntawm no yog peb tus neeg ej, neeg ej Huab Yaj na. Tshwj xeeb tshaj plaws nej tsis paub los kav liam, tab sis nco ntsoov txoj nkauj hais tias yog koj ces kuv kawg ua niam yau yom, thiab txoj nkauj hais tias kuv yog tus thaum uas koj tsis xaiv yom. Peb kuj coj tus neeg ej Huab Yaj nrog peb tuaj thiab. Peb tus neeg ej Huab Yaj yuav coj peb mus de txiv thiab. Peb tus neeg ej ntawm no lub npe hu cas lawm tsis nco qab npe. Neeg ej qhia koj lub npe thiab. Dawb yom. Peb tus neeg ej Dawb thiab tus no. Dawb xeem Yaj thiab na, tib co nkauj Hmoob Yaj lawv tau peb nyiam Hmoob Yaj los Hmoob Yaj zoo nkauj kawg nkaus li na. Nkauj Hmoob Yaj zoo nkauj heev li na, tau peb ho nyiam los cov nkauj Hmoob Yaj tib co zoo nkauj xwb yom. Tsob txiv no los cov txiv no kuj yog nkauj Hmoob Yaj cov na yog. Pais kiag puag tod, pais kiag puag tod Pheej, pais nrog Pheej nkawd de ua ke. Ua lawm, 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 maj kiab os. Ua lawm maj kiab os, kuv tsis paub hais li os. Ua lawm, ua maj kiab os. Ua, paub hais. No tib co pheej ej zoo nraug, tib co tsis tau muaj poj niam, cov no tib co tsis tau muaj poj niam. Txiv ntws tiag tiag li na. Tsom tus pheej ej Hmoob Lauj no. Koj puas tau muaj tus hlub tau poj niam? Nyob zoo na. Tsis tau poj niam li. Kuv tus hlub muaj. Poj niam muaj thiab. Tsis tau yuav. Yuav thiab. Tus no tsis tau yuav poj niam, tib co zoo nraug na. Ob tug nus no. Kuv tus npawg los? Kuv tus npawg. Koj kuv tus npawg los? Ua cov no, ua cas cov no zoo li cov no yog lwm hom maj keeb yom? Lub twg los? Tsav tom ntej los lawm. Es koj tuaj noj maj keeb es puas qab hais ob peb lo lus rau kuv cov phooj ywg lawv pom lawv thiaj. Qab cas koj noj hnyav loj li mas. Pais tom ntej, pais nyob qhov tshav tsis kub ntawd ho. Tshiab, tshiab kawg qhov no. Tso peb tus neeg ej rau nej saib tso ntej tso. No peb tus neeg ej nkauj Hmoob xeem Yaj yom. Tab tom npaj tau ob peb daim nees thiab tab tom npaj tau ib ob txoj nkauj no yuav tawm tom ntej thiab. Qhia koj tus YouTube los lawm pab pais tiv tam koj ne. Nkauj Zoo Yaj channel. Nkauj Zoo xeem Yaj channel yom. Nej leej twg ho pais pab tiv tam peb tus neeg ej Nkauj Zoo xeem Yaj, Dawb xeem Yaj tus YouTube thiab na. Nws muaj lus ua tsaug rau nej ua ntej na. Caum phej no mus de txiv yog. Xam phaj koj tiag. Es ua cas nej tus pas de maj keeb no nej ua li koj Pheej? Ua koj thiaj de laib os. De rau hauv tus pas koj os. Ces cov txiv thiaj tsis dam yog. Nej cov maj keeb no nej cog tau pes tsawg xyoo a? Tsib rau xyoo los? Ua ntej nej cov maj keeb no nej cog, nej puas rau dab tsi rau li, rau pua yom? Tsis rau pua los? Cas nej luaj du lug xwb nej nquag luaj li a? Es koj tsis paub li, koj puas tau tuaj nrog lawv luaj? Koj paub tuaj noj hab yom? Ces koj ua li koj ces lub twg tsis poob ces tsis kav liam los? Peb cov raug Hmoob xeem Yaj na, cov no na, tseem me nyuam tub hluas nyuam qhuav loj xwb, 16 17 xyoo xwb yom. Ua yuv, ua lawm, ua nej saib tsob ntawd seb, ntws tiag tiag li os. Ua, koj saib tus hluas nkauj pem no, de nws tseem ua ib lub maj keeb poob tsoo taub hau thiab. Ua ncw tiag tiag. Ua cas hluas nkauj no haib luaj thiab, tsom mus tsom los na. No las, cov nkauj Hmoob Yaj no tib co zoo nkauj xwb. Yog nej nyiam tus twg no los tiv toj tuaj kuv yom, kuv muaj npawb ib si na. Hli tig koj no thiab. Saib koj puas khauv koob. Ua koj ua neeg ej laib lawm. Ua, ncej puab loj tiag tiag thiab na. Cov no tib co hluas nkauj Hmoob Yaj na. Tib co hluas nkauj Hmoob Yaj na yom. Yog leej twg nyiam txiv no los kuj tuaj yuav txiv mus muag, yuav txiv mus noj, leej twg nyiam hluas nraug no los muaj hluas nraug no. Kuv tus npawg xum no xum no. Li cas ntxiv thiab no, dag cov hluas nkauj no mob siab, los siav hluas nraug kawg, yog leej twg nyiam hluas nraug los kuj muaj coob ne no. Ntsw yom, tej tsob tsis yuav lov li yom. Hluas nkauj hluas nraug no los tsis txoj tau ne, nyiam txiv ua lag ua luam no los kuj tuaj yuav mus muag na. Coj cov me nyuam yaus no tuaj. Kuv muab rau peb Maiv lawv tus ntag. Yog li ntawd peb saib maj kiab no xwb yom, ib pliag tom ntej no peb mam li mus saib npas nyas kaj tias peb yuav noj maj kiab li cas yom, thiab hnub no peb yuav muaj kev lom zem dab tsi, peb yuav ua dab tsi txuas ntxiv tom ntej no na.